Mae'n gyn arfer gweud baptist y dŵr, mi goeliaf yn siŵr, nad aeth neb i'r nefoedd ond baptist y dŵr. So felly dyna oedd yr aelwyd, yn had yn drysorydd yn y capel, yn fam yn athrawes ysgol Sul, a oedd e'n normal. Mae hon wedi bod yn siwrna ysbrydol achos, dwi'n sôn am y capel ar y cychwyn, yeah. Chi droi wedyn at y crynwyr yn dog, rwan wedi ffendio yr eglwys. Yeah. Oeddwn ni wedi cael bedydd esgob pan o'n i'n 20, wedi cael fy confirmio gan yr esgob yn yr eglwys fan hyn. Ac o dipyn i beth, o'n i wedi dod yn ffrindiau gyda grŵp o Gymru oedd eisiau ail sefydlu'r gwasanaeth Cymraeg. Ac felly mewn addoliad Cymraeg, be benderfynodd 3 ohono ni i hyfforddi fod yn arweinwyr addoliad. Ac felly o'n i'n cymryd gwasanaeth a dim ond Llondwrn o Gymru oedd yn y gwasanaeth y bore ni.